Mais je ne pourrais en tirer la moindre harmonie, je n'ai pas appris. Voyez donc dans quel mépris vous me tenez. Vous voudriez jouer de moi, arracher le cœur même de mon secret, faire chanter la plus basse et la plus aiguë de mes notes. Croyez-vous par Dieu que je sois plus simple qu'une flûte? Prenez-moi pour l'instrument qu'il vous plaît. Vous aurez beau tracasser toutes mes cordes, vous ne tirerez pas un son de moi. Monseigneur, la reine voudrait tout de suite vous parler. Dieu vous bénisse, monsieur. Voyez-vous, là-bas, ce nuage qui a presque la forme d'un chameau? Par la messe, on croirait un chameau, c'est vrai. Il me semble que c'est une belette. Il a bien le dos de la belette. Ou d'une baleine? Oui, tout à fait. La baleine. Bien. Bien. Je vais à l'instant trouver ma mère. La salle d'audience. Je n'aime pas ces façons. Et il est dangereux de laisser le champ libre à sa folie. Avec vous, il partira pour l'Angleterre. L'intérêt de notre pays ne saurait admettre. Le péril qui, si près de nous, s'accroît d'heure en heure sous ce front arrogant. Nous allons nous préparer. C'est une sainte et pieuse précaution que de veiller au bien des milliers d'êtres dont votre majesté entretient la vie. Un roi qui meurt n'est pas seul à mourir. Il est un gouffre qui emporte tout avec lui. Mon crime est fétide. Il empeste le ciel. La plus vieille malédiction, celle du premier fratricide, pèse sur lui. Et je ne peux prier. Oh. Pourtant, cette main maudite serait-elle doublée dans son épaisseur par le sang fraternel? N'y a-t-il pas assez de pluie aux cieux cléments pour la laver et la mettre de neige? Qu'est-ce que la merci de Dieu, sinon de voir le péché en face? Et la prière, n'est-ce pas la vertu double qui peut nous retenir au bord de la faute ou nous valoir le pardon? Hélas, quelle prière peut convenir? Pardonne-moi mon horrible meurtre. Certes, non. S'il est vrai que je jouis encore de ce gain dont l'appât me fit meurtrier, ma couronne, ma reine et l'éclat du pouvoir, peut-on trouver le pardon quand on profite du crime? De par les voies corrompues de ce monde, la main coupable, pleine d'or, peut bien écarter la justice et acheter le pardon de la loi. Mais il en va là-haut tout autrement. Là, plus de faux fuyants. Là, nous sommes contints, sous les yeux, sous les crocs de nos forfaits, d'avouer ce qu'ils furent. Alors que reste-t-il? Essaierai-je du repentir? Oui.
Peut-être ne peut-il pas. Mais aussi. Que peut-il quand on ne peut se repentir? Oh, situation misérable. Oh, conscience noire comme la mort. Ange, secourez-moi! Essayez, mes genoux rétifs, de vous plier. Et vous, fibre d'acier de mon cœur, devenez les tendres nerfs de l'enfant nouveau-né. Tout va changer. Peut-être. C'est maintenant. Il prie. C'est maintenant. Mais il ira au ciel. Est-ce là à me venger? Il a surpris mon père quand il était impur et rassasié. Tous ses péchés en fleurs dans la pleine sève de mer. Et hormis Dieu, qui sait quel compte il veut lui rendre? Pour celui-ci, certes, sa dette est lourde. Alors, suis-je vengé si je le tue quand il se purifie? Quand il s'est préparé pour le grand voyage? Non. En effet, réserve-toi pour un coup plus horrible. Et quand il sera ivre, ou fou de colère, ou dans l'incestueux plaisir de son lit, alors culbute-le, que ce talon aille ruer sur la face du ciel, et que son âme soit aussi noire alors et maudite que l'enfer où il entrera. Ma mère attend. Ce remède ajoute bien peu à tes faibles jours. Mes mots prennent leur vol. Ma pensée se traîne. Et des mots sans pensée n'atteignent pas le ciel. La chambre de la reine. Il vient. Surtout ne le ménagez pas. Dites-lui que ces incartades ont passé toute mesure et qu'entre lui et la colère du roi, votre grâce a dû s'interposer. Moi, dans ce coin, je fais le mort. S'il vous plaît, rudoyez-le. Vous avez ma parole, n'ayez crainte. Bien. Mère, qu'y a-t-il? Hamlet, tu as gravement offensé ton père. Mère, vous avez gravement offensé
c'est mon père. Allez, allez, vous répondez comme un fou. Hélas, hélas, vous questionnez comme le dévergondé. Comment? Que dis-tu? Hamlet! Eh bien, que me voulez-vous? Oubliez-vous qui je suis? Vous êtes la reine du frère de votre mari, vous êtes la femme. Et à mon grand regret, vous êtes ma mère. Ah, je vais t'opposer quelqu'un qui saura bien te répondre. Non! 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 Vous ne bougerez pas que je vais présenter à vos yeux un miroir où vous pourrez plonger jusqu'au fond de vous. Mais que fais-tu? Tu ne vas pas me tuer? Au secours! Au secours! Au Tiens. secours! Un rat? Bon! Un bouquin qui est mort? Donne un coup d'épée à travers la tapisserie. Je ne sais. Est-ce le roi? Quel geste de fou! Quel acte sanglant! Sanglant, chère mère! Presque aussi loin que de tuer un roi et d'épouser son frère! De tuer un roi! Oui, mais alors c'est bien ce que j'ai dit! Adieu, pauvre imbécile. Mon maître, subis ton sort. Il a tué Polonius. J'essaie de vous tendre les mains! Asseyez-vous et taisez-vous que je vous torde le cœur! Qu'est-ce que tu oses me crier au visage des mots si durs? Un acte